Welcome kabsat, adda aramid ti pusom kengkuana, titi masakbayan Ilocano radio drama. Daytoy titi masakbayan, pag naay dagiti kwento nga agtignay ti pusom. Comment mo ditoy baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti may sakada kayo ti mapagsaritaan. Ti Masakbayan. Siak ni Mike. Estudyante ak manipod iti syudad ti Manila. Siyakmat ni Justin, ije bagyo ti pagadadalak. Agawid akla dito'y lugar mi, tunggal adawayak wano kada bakasyon. Kastagayam. Isumot lang ita ka lang ang nakita. Nabayag kayo ka din nga da dito'y lugar mi, kadagiti kakadwam? Medyo. Naimbitara anak namin iti selebrasyon ti Cordillera Day. Isa simurutak kadagiti kakadwak ito organisasyon. Kasta ka di? Anya ngay mo ti organisasyon nyo? Environment advocate kami. Kang runa na panggap mi timang protektar iti nakaparswaan. Itaglawlaw. Ket isong adda kami ita dito'y Cordillera, partikular dito'y lugar yo, takayat may tulungan dagiti indigenous peoples. Dagiti IP sa kasken ka. Tapno mailaban nyo ti karbangan nyo kadagiti daga at agikwayo kontra iti saan anasaya at apanggap ti gobyerno. Mabit man lang. Kunam anaawis kayo dito'y para iti selebrasyon ti Cordillera Day, saan ka di? Wen. Sige Justin ha. Paypayapayan nak di kadwa ko. Ang mga noada na patag nga ibagana. Nice meeting you. Katsapay la ko ma. Ta saan aday ti umunakan maudi pa nagsarita ta. Panawan ka pay. Pinanawan na kon. Naawis da kano iti Cordillera Day. Kat inton Hulyo pa iti selebrasyon ti Cordillera Day. Ngudo pa ila ito ti Abril. Makapati ikaw Baybay akman langan da nga imbaga ni Mike. Tinapatag kanyak ita. Adda na amamo ka agad adal iti Manila. Sigurado nasisirib da. Ta ije syudad ti Manila ti pagadadalan da. Kan naiduma ni Mike. Malaksid analaing asumarita. Nataerpay. Amom gaya magdagiti dayo diti lugar tayo, Justin. Wan tatang, estudyante da gaya manipod ije Manila. Wen. Adda dagiti kakalugaran tayo amamati ka dagiti ibagbagada. Nga madalat tamot dagiti saan. Ha? Anya ti kaya siya sa wan tatang? Nabagas ngamin ti panarita da, anak. Naunag-unay dagiti punto da. Narigat abato kay dagiti kaskada kaming agtaltalin aglaeng dito'y probinsya. Ngamno dagiti kasken kang agad adal, nalabit analaka maawatam ti pamalawag da. Tatang? Iso nasaya at martanam amom ida anak kao. Napipiakan ka, takas itinakunakon, agad adal ka. Sigurado analakalaeng maawatam no anya tibak bagada. Sa bagay. Alangarudan tatang. Maturog tayon, tani, rabiin. Masapa tayo pa'y amapan ijay inton bigat. Sika Justin, tako na magad-adal ka mo ti syudad ti Bagyo. Bagan man kanya kita? Anya ti nagdumaan ti syudad ti Bagyo diti probinsyayo? Dito'y lugar yo? Adayo ulimak dito'y lugar mi. Sana kas ijay syudad nagulo. Pasig nga ungor ti lugan ti mangag. Sana kas dito'y anabaltaw pa laang amangag ti uni dagiti bilit.
May sa dayta kadagiti ibagbagakan ka. Oh, anya pa eh. May papanmat iti angin, kan iti aglawlaw. Kasano ayarig mo ti syudad ti Bagyo diti lugar iyo? Ijay Bagyo, nakaro ti polusyon. Ngam dito'y lugar mi, presko ti puloy ti angin. Masayop mo ti sadiwa nga ayamuom, nga agtaod kadagiti kayo iti aglawlaw. Sana kasi di syudad, nga asok manipod iti tambutso dagiti lugan ti masayop. Dayta ti bagbagak. Dayta ti puntok. Kat amin dagita. Gobyerno ti makagapo. Naimbag ko ma, no para ka dagiti umili a Pilipino dagiti development nga aramidan da. Ngam saan mat? Tati mairan ranod. Dagiti babak ng abusado. Dagiti kapitalista. Kang runaan na. Dagiti ganggan na at manipod iti nagduduma pagilyan. Saan mata dagiti umili a Pilipino? Mike, Kati kang runaan na biktima ditoy. Dagiti kaskada kayo nga eyepiece. Amom Justin, iti kadakon diti lugar yo. Ingkadong ko ti sana nga agsubli di syudad ti Manila. anya? Kaya't ko tagtalinayod langan ditoy, tapno makatulong kada kayo amang ilaban iti karbangan nyo kadagiti sanikwayo. Tamamati kami kadagiti kakadwak ita, nga iti saan nga agbayag. Makadanon dito'y dagiti kapitalista, karamanin dagiti ganggan na it akakunsabos da. Dadailin dato'y lugar yo, para iti ibagbagada a panagasenso. Katday tati saan mi nga itulog kadagiti kakadwak. Adda kami ditoy, tapno ilaban mi ti karbangan nyo. Salakniban da kayo kontra kadagiti manang gundaway. Dayta ti maikarikan ka, Justin. Una yan. Umukuok iti kaunggak dagiti pagbaga ni Mike. Panagriknak kat nakataltal gedak. Panagriknak kat nasaraka konti knight in shining armor ko. Manang, saan ka pa maturog? Ne, ada kagayam di ta ading. Ala, di naknadlaw? Adamin pampanunutak ading ko. Iso nga aklunak. Jack nadlaw nga inasit ganak. Sino nga minti pampanunutam? Ha? Ay, ne, awan ti pampanunutak ading. Ala, katno ko nam nga adda? Ha? Imbaga kaya ti kasta? Wan mo't manang? Ay na, sika talaga. Tinasayaat, sumragtan iji silid. Maturog tan ading ko, tani, adaluman ti rabii. Gapo iti masansan a panakisarsaritak ken ni Mike, ken iti panangiparik na nakada kami nang runa kanyak, nga isaksakit na kami, ininot anat nagtiriknak ken kuana manang Emmy. Ad-addametten nga impakita na no kasano ti panangisakit na kadagiti eyepiece akas kanyak. Iti may sagundaway manang, inawis nak ni Mike adumaray iti lecture. Gaputa adda ti talo asabali pay akadwak nga agtutubo manipod iti lugar mi, imanugutak. Impagarup ko manang numapan kami iti may sa abalay, wenno pasdek, tapno ijay kami nga agdengeg iti ibagbaga ni Mike a lecture, ngamnas daawak, takabayatan ti pannagnami. Nagturong kami iti bantay a pagbutbut ngan mi, apapanan iti lugar mi. Taag dinamag nga adagap apon ijay nga armado a grupo.
akabakira na pagbutbut ngan iti lugar mi tinangikuyugan kada kami da Mike. Kat sigon iti makitak dito eh. Kasla, camping site to'y lugar at tinurong mi. At dapat dagiti napatakder at tent. Madlaw nga agsagsagana dagiti sinangputan mi dito eh. Nakasta, talaga nga amuda nga umay kami. Nga ikuyog da kami dito'y da Mike. Pudno kayang nga dagnana dito'y akabakiran. Nga, saan damat nga armado? Justin, okay ka kadilain? When Mike, okay aklaan. Anya ti aramidan dagiti sinangputan tayo dito eh. Agsagsagana damat, Mike. Di matimbagakan ka, kastamutan ka dagiti kakaduam asim murot. Nga da maangay a lecture dito eh. Isong agsagsagana dagiti kakadua kasi ng patan tayo. Kakaduam ida? Wen Justin, isong awan ti rumbang nga pagdanagam. Apay, mabutan ka di? Saan? Saan mat, Mike? Mas daawak lang amin. Jack ninamnama nga adasang putan tayo dito eh. Jack ninamnama dito iti papanan tayo. Awan ti rumbang nga pagsidaawam Justin. Ken, may mayat iti dayto a lugar a pakaangayan ti lecture. Presko ti hangin. Marik na tayo, nga sidag tayo iti nakaparswaan. Sa bagay, husto day ta nga imbagam. Tinasayat, agi na nakapay. Da kayo kadagiti kakadwam. Madamdamalaeng, mangrugin ti lecture. Pagilyan tayo Pilipinas. Talagaan naglaing asumao ni Mike. Naglaing nga agpalawag. Awanan apulos ti makunakkan kwa na. Mariknak tinalaos apa nang sakit na kadagitikas kada kami amarigrigat. Mamati ak iti amin nga ibagbagana. Gaputag pa'y sumat namin. No saan ko maalusok ti linted nga ipatpatong pal ti gobyerno. Awan ko mamot agrigrigat na Pilipino. Iso ahusto amin nga ibagbaga ni Mike. Ay, talaga anak taer ni Mike. Madlaw ang malalaki iti langana agsasaw iti sangomi. Agminar tinabakat apang magina iti suot na kamiseta. Rumingbaw at talaga ti kinataer na. Kumbinsido ang kadagiti ibagbaga ni Mike. Iso ano kidawon na ako mapangak iti grupo wano organisasyon da. Saan ang agduado nga umanugot. Babaan iti kasta nga aramidak. Mataginayo ng ti panagkuykuyog mi kan ni Mike. Sumipngat. Ngam apay ngay akaslaawan pa'y panggap ni Mike amang itulod kada kami kadagiti kakadwak iti lugar mi. Adapay nga ta sa bali nga aktibidad ama sapol ama isayangkat. Kasano kami ama kaawid? Numarabyan kami. Lalaki nga armado dagiti si Mangpal. Sino dagiti armado a lalaki Agoray ka. Diyamay sa kadagiti armado o lalaki si Mangpot a kasarsarita ni Mike. Kalugaran mi day jay. Diyak lagi tagbidot. Ni Manong Mark day jay agayam ni Manong ko. Agam amuda gayam ka ni Mike. Apay nga armado ni Manong Mark agayam ni Manong ko. Anyat kaya't asawan day to eh.
Dagiti ibagbagang armado a lalaki asimbangpot itay ditoy. Isuda dagiti mangsal sa laknib ka dagiti kakalugaran nyo aman nalon. Nangruna dagiti mailupit-lupit. Dagiti mag-agrabyado a kakalugaran nyo aman nalon. Ha? Adamot la kalugaran nyo a kakadwada. Ada ka dam amom? Mailasin ko ti daduma. Ngam saan ko a personal ngam mo. Jaklatan ibagbaga agayam ni Manong ko ni Manong Mark. Kasta ka di? Wan Mike. Wan gayam Mike. Sumip ngatan. Kasanong agawid kami kadagiti kakadwak nga inimbitaran nyo dito eh. Justin, pasensya kan. Medyo delikado nga dagdakiwas itisip ngat. Iso kasayatan, nagpalabas kayo langan iti rabi dito eh. Ha? Diyan may sa atent. Talaga anay ranta pag ginanaan nyo kadagiti kakadwam nga inawis mi. Sapay na ko mata maawatam. Di mila kayat nga damay isagmak kada kayo. Iso sapay la ko mata di kaagungat ha? Apay ko mga gungatak. Agyamanak no kasta Justin. Ken, wan gayam. Di mo kumakunaan naman ang gundawayak ha? Ngam numabalin. Umianak mo tan ititent apag inanaan nyo. Kayat ka kami na makadin na. Ha? Angam no, di mo kayat. Jack mat ipili. Jack mat imbaga jak kayat. Saan ka di? Ha? Awan anyaman na Mike. Sige lang. Umyan ka iti tent apag inanaan mi. No iso ti konam. Jack maawatan tiriknak iti daydi akanito manang Emmy. Kaya rigak ti maitaytayok iti kaulpan, gaputa iti mismo nga abay ko tinagidaan ni Mike, iti tent ang nagpaknyan mi. Awan mo't ket diti dakes na kunak, taadamot kakadwami iti unag ti tent. Sakbay ang naturog kami, nagis-istorya kami pay adwa. Ad-adan ang naragsakanak, tadyak pulos ni namnama, amaikan kami itikas di agundaway, itinaam-amok alalaki, anakat nagan tiriknak. Numabalin la kumamanang, jak kayatan amalpas nagidi akanito. Tapara kanyak, awanan ti karagsakan akanito ti biyag ko, no di dayjay apagteng. Ngamjak la impagarup manang, nga apag-apaman lagayam day di arik na nga imapay kanyak. Gapo ta idi pumarbangonan, kastuyan dagiti pagteng. Justin, agding ka. Justin. Shh. Di ka natagari. Alan, agtignay kan. Kartingam. Masapula pumanaw tayo dito eh. Mapay. Sa dino ti ayang dagiti kakadwato dito ite. Agdadan iterwar. Alan, agmurmuray kan ta pumanaw tayo dito eh. Aguray ka, Mike. Apay nga daig ka mo apaltog. Jack may palawag ita, Justin. Alakit din. Agtignay kan. Masapula makapanaw tayo dito eh. Tara, Sam. Diyos ko, anya ito ti mapaspasama kaya. Apay akadata pimano kami tinagpak niyan may apasat ti kabakiran. Kan, sa dino at ti papanan mi. Apay akas ti matan. Kasano ito? Lumaban tayo! Lumaban! Lumaban! Ay! Diyos ko! Agpipinagdugan! Ay, Diyos ko! Apa ba? Lumaban tayo ng kita, Bostor! Lumaban tayo! Ni Mike Dayjay, makipimpinaltog
Dito, uy! Dagiti kakadwa nga inawis ni Mike. Sumurot ang kadakwada. Masapo lang makadayo kami di na lugar. Diyos ko, tarabayan na kami kuma. Di mo itulog nga dadaka sa mapasama kada kami. Tulungan na kami, Diyos ko. Tarabayan na kami. Diyos ko, agyaman ak ta nakaawid ak, ngawan da ka sa napasama kanyak. Uray dagiti kakadwa ka agtutubo nga inawis ni Mike. Natalgad damat. Natalgad kami ang nakasubli dito lugar mi. Mamati ak ngawan pangipagaanday tinagbalin apadas mi. Tasigurado ang maong tanda. Naingat nga min abilin dagiti panglakayon dito lugar mi. Asaan kami amapan iti dayja kabakiran. Diyak mo't amo nga ijay ti pangikuyugan kada kami ni Mike. Sapay la kuma, tasaan ang nadlaw da tatang adyak kayam nagawit iti rabi eh. Justin, anak, agring ka ditan. Agbiyahe ka pa'y ita nga agpabagyaw, anak ka. Ni tatang dayjay. Justin! Uwan tatang! Umayan! Agyang manak. Sigun iti jarti amak amangay ayap kanyak. Di na amo nga itay laang asimang putak diti balay. Agsagana akon. Tagbiyahe ak gaya magpaiso itang agsubli di bagyo. Agtignay akon. Sayang. Diyak man lang nakapagpakada iti nasaya at ni Mike. Takas dimot nga minan tinapasamak. Naimbag ko manood da cellphone na. Ngamawan mat. Tama iparit ka no kadakwada. Anya atang tinapasama kiti pan nakirangat da. Kumusta damat ngatan? Nakapasyar kayo mo't diti boarding house ko diti Bagyo, tatang? Naimbag man? Siya kung tiimbay nang isurot kadagiti masapol mo dito Bagyo, anak. Ta saan amasangon ni Manong Mau? Apay ngamin, tatang? Makumikom ni Manong? Medyaw, kung saan laaday ta, Justin. Nabara pa'y lang amin ti sitwasyon ayan tayaw. Ta nagre-renupak dagiti rebelde kung dagiti militar. Ha? Rebelde kan military kunayo, tatang? Wen, anak ko. Iti kabakiran na pagbutbut ngan tayo apapanan ta agdinamag nga dagom umok nga armado a lalakay. Anya? Day tatag pa'y so Justin. Katamam. Adda napapatay ka dagiti rebelde. Ay namakla at kalakit din umaamuam. Ha? Sino, tatang? Hindi nga'y Mark akalugaran tayo agayim mismo ni Manong Mau. Anya? Day tatag paisaw. Asino nga'y timang ipagarup a rebelde magayam ni Mark agayim ni Manong Mau. Kinadapay may saan napapatay iti enkwentro, Justin. Sino, tatang? Jay dayo akaedad mutla da Mark kan Manong Mau. Jay pangulutan akanayon ang makisarsarita kadagiti kakalugaran tayaw. Jay kunana nga estudyante jay Manila. Ay rebelde mo't gayam. Isaw ti may sa kadagiti napapatay. Anya? Oo na yan. Awan apulos tinang ipagaraw. Rebelde gayam dagijay adayo na isarong ijay lugar tayaw. Diyos ko, ni mahiklakit ti dakdakamatan ni tatang. Amay sa kadagiti napapatay. Sa anak lakit di nga agbidot. Oh, Justin,
Apay na paulimag ka, anak. Ha? Awan, tatang. Awan. Dakkel tinagbalin nga epekto kanyak ti impadamag ti amak. Idi simmarongkar iti boarding house ko, idi agad adalak paylaang manang Emmy. Ni Mike ngamin ti may sa kadagiti napapatay iti enkwentro. Sa anak lakit di nga agbidot. Kayat man tilwak ti agarubos kadagidi akanito, linapdak, tadyak kayat amakadlaw ti amak, kat amangan no pagdamagan nak. Sumagmamano nga aldaw asa anak anakastrat iti pagadalan mi manang, gaputa talaga arinik nak tinapasamak. Kinupikupak iti barukong ko ti saem ti ipupusay ni Mike. Ti damo alalaki anakariknaak iti ayat. Aklonat nga damot rims wa agurak kadagiti military, taapay amasapul a pumatay da kinunkunak iti bagik. Ngam iti panaglabas dagiti aldaw, ininot ana amiris ko nga awan basol dagiti military anakarinnupak da Mike, gaputa ar-aramidan dalaang ti pagrebenganda, tapno mapagtalinaed da ti linak ken kapya. Gaputa agdadatamet akamang ti rebelde a grupo, ti lalaki a nagpitikan ti pusok. Ininot ana awatak ti amin, kang runaan ti sinangputan mi iti kabakiran, idi inawis na kami ni Mike. Daydi gayam ti gundaway apanang selebrar dagiti makakanigid a grupo, iti bukod da a Cordillera Day. Maisupadi iti pudpud no a Cordillera Day, amasel celebraran tunggal Hulyo 17. Gapu kadagiti napanagnekak anang waknit iti isip ko, naksayan ti sakit tinakam ko iti napasamak ka ni Mike. Ngem nagtalinaed ti sugat iti pusok, iti ipupusay na. Nakariknaak iti asikan kwa na, gapu tamamati ak akas iti dadduma, naalilaw mo't ni Mike iti awan kwenta na nga ideolohya, nga ikamkampanya dagiti makakanigid a grupo, ken manangalilaw at tao. Ti panangisalaysay ko iti padas kumanang, ket umuna nga agpang, tapno mapalubusa kon tiriknak iti daydi Mike, ket mga barwananak iti naulimek a panagbiag. Agyaman manang, to'y pagayam mo, Justin. Justin, maawatak ti marikriknam, nang runakat damo nga ayat mo ako nam ni Mike. Talaga anasaan, ngam ti pagyamanan tayo laengen, nasapa na amwam ti kinapudno, tama siguradok pagayam ko. Ad-ad ako maasaam kan sakripisyo tinapasaram, no nagbaligi damat anang alilaw kan ka. Husto ti desisyon mo ang mga barwananan, kat di ka paibalod itinapait kan nasaam anapalabas, nga intunda dagiti manangalilaw at tao. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo itipadas mo, dito'y programa tayo. Nalpas daytoy a kapitulo kadagiti amin a napasamak may salaeng tipulos, ti panagpursigi ken ti pammati ti tao ket saan a mapasardeng. Agyaman kami iti panangeg, intayon manen iti sumaruno a kapitulo. Ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, agdengdengag kami dito agyaman kami unay, kadagiti kakabsat-kabsat ken amin nga kailian iti asideg kenadayo, anang ipay iti panangipateg. Ti Masakbayan.
Nagatang mo ka di amin nakasapulan nagatanga, mason. Wen lakay, agawid tanta ni Aldawon. Sapay kasta unay adagaang na. Sige nga, Rod. Mapantan iti paradaan ti tricycle. Ni, apay ang nagado ti tao iti dayta banda. Ay katanya pa'y ngay. Dagitay agtay-taya dagitan iti suki da akubrador. Ayunan niya. Hindi tangagpay si tayang dagiti kobrador. Talaga mo ta. Kanya-kanyang sukyan niya. Oray ti panagtataya. Wen tada kano tay kobrador aswerte. Kanayon nga da mga bak atayador na. Kastaya. Dahil ako, brador ti pilpilaan daw. Sigun nga min iti sukik iti si daan. Nakapangabak kano day ta akobrador iti dakkel agatad iti kalman. Sapay damo na kano ti agtayaken kwa na di nangabak. Ni. Ay, kumayat nga ron ano kasta bakit? Ason, padasin taman mo tagtayaken kwa na. Anya tamom, ang mga no masirtyan tamit. Anya? Ay, saanan? Ang mga no kanayunam ton ti agtaya. Saan? Bakit? Alan isupe ang mainayon iti kwartata ng mga bakta. Umay ka na. Anya kalakit din aya. Sapay ipapilit mo. Marikriknak ngamin, ason. Mga bakak. Isungintan. Agtayata. Pasensya ka na, son. Naimasan mi mo tindagis istorya ka ni Pari Picto. E di agbalaw kami. Ay sos, nasipngat magaya mo yun. Anya yati ginagaram iti balayda. Dinamag ko kami no matuloy di kontrata na trabaho. Ta, sigun kan ko na, alain na kanong agkarpintero. E di kabangibang nga ili day jay. Kat matuloy nga rod. Uy, nason. Mangrugi kami ninton bigat. Nasayat mo tani. Nagrigat ni mabakante. Sapay ato ti kasapulan dagit anak ta. Wan nga rod. Amon bakit nga niya tinagin istoryaan may. Anya? May papaniti may sa apada na kontratista. Ay nason, nagswerte si ka. Agasam, rimwar tayo alagaan na anomi raw kat nagdakkel ka no titinamaan na. Dakkel tadakkel mo titayana. Oray tanabawi na mo't adagaw sa saun. Makapaapal dagiti kakasyay. Instant money ko naman. Asos, taanya ko mati apalam. Narigat na ita, tapangabakan na kaiti maminsan, nga maminpulo kamot amaabak. Anya kamot tinason. Di mo ka di konkontraan. Isupe a pangalan iti mainayon iti gastusan ta para kadagiti kasapulan tayo kadagiti ubeng no bilang mga bakak. Ay na, narigat ti mang namnama iti swerte ng runa iti sugal lakay. No kayat mo ti bumaknang, nasaysayaat matlaang no aggapo iti nasayaat, iti panagsalukag, saan nga iti sugal. Awan pa'y napuuta ka bimak nang gapo iti sugal. Adamot ason? Ada siguro nga maibus mo't dagos, nang runa no dimot amo dyan na nga bakter aramiden na. Sansanon nante agtaya, aging ga iti maitayanan tumatla amin nga inabak na. Aso. Ay, saan? Yakla kaya ta sansanam ti mapanagtaytaya, Mario. Ay. Madamag kulak ka na yun ti panagtayam, makitam. Ason, inakagtrabahon. Itarog yan ni project ni Pare Picto. Aganad kalakay, narigat ti trabaho iti construction. Wun ka di bakit? Di nakapagdanagan. Ada di tantay balon mo. Kompleto daytan, pati inumam adanom. Sansanam ti uminom iti danom, ta sobra ti dagaang na. Wun. Oo, nailaki dayta pa nang ilalan ay ha? Siyempre mo't amok anadagsan at trabaho ti construction. Isa pagyamanak launay, ta saan ka napili iti trabaho, lakay.
Bakit? Narigat tagpili-pili ti trabaho ita panawin. No, kabailan lakit day. Sige adagos. Masapul ang maipaay ko ti amin na pagkasapulan niyo. Masapul nga agsalukagak nang runakit saan mo't abak nang to'y nakiasawaam. Sana bale, tanaanos kan manangipatag kamat. Aha. Awan makunakken ka, lakay. Oo, mo daytan. Malangaraw din. Mapanakon. Si Kandi makaamo dito'y balay kan kadagiti anak ta. Talagang adulat tatagtay taya. Nay, Mariaw! Si ka magayab. Agtaya ka kadimart? Ah? Ay, saan tata? Umay kakigdain. Anya ti amam no swerte kay ta. Amam, adaman pinangabak day ta kubrador itay laang. Iso apilpilaan damanan. Kastaya? Amang no, sa anak mo't lang mangabak tata? Ay, saus, di kagdanag Mariaw. Amumot asag paminsan lang nga dumtang ti swerte. Alaki dahin, umay kang tagtayata. Sige man langin. Ang mga bakak ngagpaisaw. Anya ti numero ay apanggap mo atayan. Jay, sigod nga lalaga ako na numero atata. Malakaraw, umay kan. Lugar mi manang, maisa pagliwliwaan dagiti kalugaran mi ti mga nunsyo kadagiti paspasamak a makitkita da sa danto tayaan. Adamot dagitay maiparna a makaswerte kat mga bakda. Jakman amo manang tamaysa akmet a naingganyo nga agtaya, aging gaadyak na pupuutan kat naigumunakmetten nga agtaytaya. Tatunggal lumabas sa kiti ayan dagiti kobrador, maawi sakmeten nga agtaya. Tunggal agretira ak iti pagtrab-trabahuak, saan ama balina sa anak a dumagas ama panagtaya. Iso atunggal trabaho ama ijaya kanyak, jak paluspusan, tapno adda pangalaak iti pagtayak. Nanang, ada project mi di school. Ada masapul lagatangan mi. Ada ka di may tadyo akwartak? Orayan tapay ti sweldo ni tatang mo anak ko. Sana bale ta Sabado mo't ita. Sweldo da iti construction a pagtrab-trabahwan na. Kasta ka di nanang? O sige nga rod, pakibagayon tulangan ka ni tatang. Masapul nga minin na makagatang akin ton bigat. Sige, di ka agdanag anak ko. Apaman asumangpot ni tatang mo, ibaga ka dagos, tapno mailasin mi ti maitadmikan ka. Agyamanak nanang. Ala, ingkag podlosan anak ko. Madamdamalaang, at damot tan ni tatang mo. Apay nga itakalaang, nasipnutan na. Pasensya ka na son. Adapay ngamin, dinagas ko dya ilay. Ay, wan gayam, adda ka no masapol ni Boy inton bigat. Adda gatangan na para iti project da eskwelaan. Nagsweldo ka din? Oo, bakit? Nagsweldo kami. Antoy,
Oh, Ha? Dahito lang tinasweldong lakay? pasensya ka na, Son. Nagtaya kami bareng mga bakak. Isupay ang mainayon iti kwarta tayo. Anya, kunak mano inidyamon ti panagtaytayam. Anya kamutan lakay. Nagado ti paggastusan tayo ita. Naalam pa ilaang tinagtaya. Anya tamam no mga bakak ka, Son. Oh, di adda na ayon ti gastusan tayo. Ay, manipod nagtaya ka. Diyak pa'y napuutan anangabak ka. Di ka pa'y nagnakam. Nagadon ti naibos mo akwartaga po iti panagtaytayam. Agsardang ka kumamutan, Mario. Oo na, Son. Maudi daytan. Promise. Makita mason, kung naktumot ka. Oh, nangabakak. Ha? Adan inayon kiti swildok nga nyawat ko ka. Mabayadam amin ay nakasapulan na bayadam. Gatangan mo ti amin na masapsapul tayo dito balay. Imbag man. Sana kaya tasawon da ito'y nga anamungak ti panagtaytayam. May mayat matlaang no nasaya at awagas ti paggapuan ti kwarta tayo. Bakit makita mo? Dakil at tulong to inabak ko. Basta, jak kayat nga agtaya ka pa'y. Huston, tanapadasam matan tinangabak. Nanang, nangyagak iti abastuyo ka ni tatang. Nay, nagadumot tanday taason. Nangalaam nga iti gatang bukadagita. Intad ni Mario, nanang. Nay, adan sa napintas at trabaho ita ni Mario Kaano pa'y anak ka? Sana ti sweldo na tinaggapuan day ta, nanang. Nangabak iti panagtaytayana iti ile. Anya, kaano pa'y anasumok na ti agtaya? Imbag man, tanangabak. Italaang anangabak, nanang. Amok akanayon nga agtaya, iso akanayon ko mat atob nga ron. Ay, wun anak ka Di mo baybayan ang maigumon iti sugal ti asawam. Wun, nanang. Daman gayang babayadan mitan. Masapul mi man ti kwarta. Sigurado nga pag gusto lang man ti sweldok italawas. Mariaw, dumagas ka pa ngagtaya. May salahan nga taya. Anya tamaw, ang mga no, swerte mitangal daw. Masapul ko talaga ti kanayunan na kwarta tata. Amangan no jak mangabak. Agtaya ka din. Ang mga no, mapasarunwan day pa nangabak mo iti kalabas. Dakal mo tatulong day dyan, saan ka day? Talaga tata? Dakala na inayon iti budget. Saan na kayat ni bakit kung agtayaak pa Ay sus, panasam ki day. Ay dataw, napiksa day to ang numero ita. Iso nga adaw, tagtay-taya. Kasta ay Sa bagay, ang mga no mapasarunwan nga agpay so di pa nangabak ko niya. Isupay mo't ang makatulong no bilang mga bakak. Malan, agtayakan. Dahito ang numero ti tayaam, ta iso ti mayat nga anunsyo ita. Sige man lang, ang mga no swerte ang agpay so itangal daw.
Kasano ti panangliklik ko iti sugal, talaga adjakon maidyan ti agtayamanang. Nang runa no kasjay alumabasak iti pagtatayaan, tunggal agawidak nga aggapu iti pagtrabtrabahwak a construction. Napadasak nga minan tinangabak iti dakkel agatad, iso anang namnamaak a mga bakakmanan. Apag gusto lang amin apaggastos mi iti inaldaw, pasaray kurang pa iti mabirbirukak iti panagkon-construction ko. Iso nang namnamaak a makatulong kanyak ti panagtayak. Napigpig sa ti temptasyon kanyak nga agtaya, ngam ti panangpatpatigmaan kanyak ni baket ko. Agingga iti dandani maitayak aminan asweldok manang Emmy. Oh, apay naladaw ka manan anagawid. Amang ano sa dino man laditan ti dim magasam. Kwa, bakit? Ado tinaskan agatangak inton bigat. Awanan ti abasto tayo para inton sumaruno a Domingo a panagsweldo manan iti construction. Nagsweldo ka mo tita, saan ka de? Bakit? Nagsweldo kami. Ad tayo. Ha? Daytoy la ang tinasweldong Mario? Kat diretsong matitrabaho? Pasensya ka na, son. Nakita ngamin tayo la kaya padak atayador. Itay limaba sa kaya palengke. Ada yung baga na kanya ka napigsa nga anunsyaw. Iso ang nagtayaak, barang agswertiak manan kat dakdakil ti maiyawat ko kun ka. Anya, dandaniin tayam mat aminan anasweldom. Awanon tinabati. Kasano pa ingay amayanay ko daytoy kadagiti pagkasapulan diti balay. Pasensya ka na, son. Sana bale, no mga bakak, at danton mayawat ko kun ka, at adupay. Kat kasano no di ka mangabak. Pangalaan tayo nga itigatang kadagiti pagkasapulan tayo diti balay. Si Kamot, di mo ngamin kunkontraan Amok ang mga bakak manin. Oray po utam. Anak, bumangon ka ditan. Agar mo sarkan tapno saan ka amala daw iji pagadalan. Nanang, sana ka sumrak iti pagadalan. Nagmadi nga mintirik lang. Ha? Ne, apay anak ko. Aya ti marikrik nam. Nan, dapadapan ka man. Ha? Ay na, nagbara ka anak ko. Kasla maulawak pa'y nanang. Ay, sige. Saan ka nga rod bumangon? Tama nga maulaw ka. Urayan nak tay nak mga ala iti agas. Nasken nga agtumar ka. Tapno bumaba ti gurigor mo. Lakay, jak pala pastor ka ni Boy iti pagadalan. Aggurigor mo ton. Ni, apay ngay. Kalat sa amot day ta. Uwan nga rod. Mayat pa'y matidikal man na si Mangput manipod pagadalan da. Sige, pag ginanampay nga rod. Nagdaga nga unay ti panawon nita. Amang ano na ikawa mo ton. Paliiwag nga agmalmalam. Ngam no saan lata bumabati gurigor na. Masapul nga ipantan iti ospital. Uwan na, son. Sapay awan kwarta tayo. Ha? Awan na pulos na idulin ko. Tanausar ko mo tinabati asweldong. Pasensya ka na, son. No, jak ko maintay at idadaw masweldo. At ako man ay duldulin mo nga orekas kasanaw. Naku namon. Naman niya nga rod ngay. Naitayam nga rodon. Maibabawin pa eh. Ano apay mo't nga mina nagpasulisog ak man na. Kunakmot nga idya akong tagtay
Dayta nga rod, ti bagbagakken ka. Anya nga ita. Nabak ka nga rod. Saan apor na nga baka iti na minsan iti dakkel a kantidad kat masansanan dayta. Igumon na kalaang dayta abisyo. Ason, Dagiti kakasti apasamak ti pampanunutek lakay. Kasano no da emergency. Anya nga ti pangalaan ta. Bumulod ka manan kadananang. Mababain ako na mapandumawdawat wenno bumulbulod ka dakwada. Tunggal ada kasapulan tayo. di kagdanag bakit? Saan na maulit? Talagang idyakon tagtaya. Agbiro kaklangan iti mabalin ko apag sidelinean tapno da mainayon iti masuswildok iti construction. Kumusta nga Japok ason? Naibagan di taatang mao naggurigor kanumot gayam idi kalman. Iso asaan anak kaserek iti pagadalan. Nasayaat mo tenanang. Jak pa'y pinastrok amang numabignat. Ay, agyam anak. Kunak no anyan tinapasamak ken kuana. Narigat nga may naggurigor ti ubeng. Nang runa numanungal daw. Sapay ipagna naman itanti dinggay. Wen nga rod nanang. Naikawa siguro itinakaro a kinadagaang ti panawin. Ay, naimbaglaangan. Kunak no itaray mi ni di ospital. Kat, anya nga iti kunan ni Mariaw. Nagdanag mo titikas taunay ananang. Nang runa idi imbagak, ano saan pa'y nga agbaliw tirik na ni Boy, ipan mi ni di ospital. Amo na ngamin nga awan kwartami a pagpa-ospital. Ita, amo nan tirigat no da emergency. Barang naka-amerisan nanang, tapno sardangan nanti kanayon nga agtaya. Sapay kadagito'y naglabas nga aldaw. Dandani maitaya na amin abirok na. Maisursurot ngamin kadagiti tayador adadakkel ti tayada. Ay, awan na, no tumulad kadakwada. Dagijay, dagitay talaga as sumusugal. Ngam, ada pangalaan da iti itayada. Kat iso nga'y amang namnabala ang iti sweldo na iti construction. Ay, talagang awan mabati para iti pamilya na, no kasta ti ar-aramiden na. Sapay la ko mga rodnanang, tagbaliwan itatana sa papay. Narigat no talaga na ilumlumton iti sugal. Sapay ko mga rod, anak ko. Ason, anto yung tiswildok ita alawas. Aw, Agyaman naklakay. Ne, kumpleto sa tisweldom ita ah. kumpleto at talaga tayo Ason. Awan na pulos kurang na. Nasaya at matlakay. Ason, amok nga do ti basol kukun ka kanita anak ta. Namin ano ang nagkariyak ka nga idyakon tinasumok ka abisyo. Diyak na tungtong pal. Sapay la kumata saan ka ama amang pakpakawan kanyak kadagiti nagbasulak kang ka. Sa anak ama gapot amang namnama ak adumteng to ti aldaw ama kaamiris ka. Asaan anasaya at para iti pamilya tayo ti ar-aramidem. Amamot nga ipatpatagda ka. Isong ikikanda ka iti tsansam agbalbaliw. Agyaman na kason. Idi nagsakit ni Boy. Ijay naka-amerisak. Narigat gaya mo talaga ti sasahadan tayo. Kasanon no na ospital di anak ta. Amangan no di ako namot aramidag. Naimbaglaangan ta gagaangay lang tinagbalin na sakit na. Lakay. Iso nga ulit-ulit tagkid daw iti pamakawan kan ka bakit. Talagang agbalbaliw akon. Ipamaysak lang ti atensyon ko kada kayo iti anak ta. Iti trabaho. Para iti masakbayan ta. Masakbayan tayo asang kapamilya. Katsapay la ko ta saan pa anala daw ti amin.
Agpaiso ko man dagita akare, Mario. Diyak amo no aginggat kaano ti pan nakaawat ko ken ka. Ikarikason. Talaga saan na maulit pa dagiti nagbasulak iti kalabas. Ason, boy anak, ada pasarabok kada kayo. Tay paborito yaw asidain. Wow! Agyaman tatang! Apay nga da bit-bit mo lakay. Awan mo ti okasyon Ason, ada nam amok aglaklako kadagiti construction materials. Kaya't nakanatagbalin na distributor dito lugar tayo. Ket alain nakatao na, tasyak kano ti makaammo dito lugar tayo. Agpaiso lakay? Win, bakit? Isong adan na taltalgad at trabaho. Ay, nagsaya aton nga Tapno saan ka unay amarigatan nga agtrabaho iti construction. Yehey! Adan na talaga na trabaho ni tatang! Wen anak, kat maipaikon ton ti amin na kasapulan nyo kon ninanang mo. Adan ton bosboson tayo para iti panagadal mo. Inton dumakilak, kaya't kumati tumulong agbiro iti kwarta para kada kayo, tatang. Wen, dumtang to day tanak ko. Basta saysaya atom ti panagadal mo. Di na kami tultuladan kan ninanang mo asaan na nakatorpos iti panagadal na. So akayat ming agtorpos ka iti kolehiyo. Wen anak ko, para kan ka amin daytoy apanagsalsalukag ni tatang mo. Di ka agdanag nanang. Tatang, agadala ka na imbag. Inton adan trabaho. Saan kanton nga agtrabaho pa'y tatang? Agyan kayong tulaangan dito'y balay ka ni nanang. Ay na, nagsayatan dahi ta kapanunutam, boy. Ngamkas iti nako nami kan ninanang mo. Ita, da kami pa'y lang ti mangipaay iti amin akasapulam. Isong agsingsingpat ka akanayon, anak ko. Un tatang, patpat gan kayo unay kan ni nanang. Patpat ganda kamat unay anak ko. Anayon alaglagi pamday ta. Podno timbaga ni nanang mo, anak. Ala, isaga na tayong arodon ti umot ko amakan. Taaglalang lang tayon amangan. Namin pinsan ang nagbalbaliwak ket inidyakon ti sugalma ng Emmy. Amok awaga siguro tinamarswa tinapasamak iti anak ko, tapno makaamirisak ket agbalbaliwakon iti pan nakaigumon ko iti sugal. Adon dagiti napaliiw ko na igumon iti sugal manang, ket maasyanak met kadakwada, gaputa iti may sapasat ti biyag ko, napadasak met tikas iti mapadpadasan da. Awan ti manamnama iti sugal. Saan analaka ti biyag? Iso amasapol a pagrigatan ken pagtrabahuan ti amin, no kayat tayo ti agkakwarta, wenno bumaknang. Saan asugal ti solusyon, no di ket panagsalukag, ken diskarte iti panagbiag. Pagtrabahuan tayo ti amin, tapno magunod tayo dagiti arapaap tayo iti biyag. Daytoy ti pakasaritaak manang, toy pagayam mo, Mario. Mario, pagayam ko, pudno unay tinakunam. Awan tinalaka a magunod. Masapol nga aggaget ken agbalin a diskarte, tapno magunod ti tartarigagayan a kinasayaat ti panagbiag. Adumotan tinadamdamag ko ana igumon iti sugal, ket kakaasi ti panagbiagda, nang runa pa'y tinairaman a pamilyada. Adu dagiti narangayan ti panagbiagda, baknang dan, ngem nagsublida iti kinarigat,
Gapo iti pan nakaigumon da iti sugal. Awan tinasaya at pagbanagan no sugal ti ipangpangruna. Sapay kuma, taagnanayon ti kinasaya at ti panagbiagyo a pamilya, kan agtultuloy ti swerte adimtang kan ka, tapno maisaganam anasaya at ti masakbayan ti pamilyam. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Daytoy a kapitulo nang ipakita manen tirigat ken panagsagrap ti tao, ngem adalata tinamnama iti patinggana, agyaman kami iti panangngeg. Sumurot maneng iti sumaruno a kapitulo tapno magun o Diyopay dagiti sabali a pamati ken pamati.